Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammod Shakir Arkani. Aziya onorar muúntu ekkán noya mouzu loiyaré aiccí. Bout deri óite añár dile mone kolfona lodde. Kessú bái endore hoibolla hoiyó WhatsApp or mazé. WhatsApp or mazé kessú kessú endilla record loiyaré kessú hotá hoó giyé. Ódode añár dile ziyán dhaikké, macállah, yián óde hane fúnaiye suke deháiye. Allaye, Allah hañsá hañsé, óde dahá za. Beci maincóre, beci bái endore hoilam. E añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Armyr foto wagaira loiyóre, Amir sáfor foto loiyóre, añárar murobbi Maulana Sheikhul Hadis Maulana Mustak sáfor foto loiyóre, commander ókkolor foto loiyóre, dhoilla bodhoilla video ókkol ayettún no banaibolla iín beci sóiyi gán uddá na sóiyi boni zargói duniyair muúntu. Yíanolla. Ódode 20 taríkor mazé ekkán already lekíyo diyé nisottún, ekkán video yó bair gorí diyé. Onora dehór, yían original video 20 taríkor mazé neillé de. Original video neiliyóre onoráre ekkán aññí nosiyot goijjí de, ziín niki social media mazé viral óibolla ar view baráibolla endilla goríyoré tuáñra Arkan Rohingya Salvation Armyr foto ókkol, video ókkol loiyóre, dhoilla bodhoilla video ókkol banódde, hórkot ókkol goródde, iínolla bóli ehón Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu onoráre Telegram channel or mazé onorálla hóbor ókkol foóñsai diyé, hondilla cúndor gorí hoiyé sóbo. Onoráttu zodi original video lage, onorálla video ekkán foóñsai dir. Toóu Allar waste, Allar waste, e Arkan Rohingya Salvation Armyr commander ókkol loi, e Amir sáb ókkolore loi, onorá dhoilla bodhoilla video ókkol, fake video ókkol, maincóttu saiyóre gollot aiyé de yían endilla gorí video ókkol onorá Allar waste no banaiyó, en hoiyóre hoi dibo. Toóu zodi onorá zodi no manódde zodi óile, onorá Arkanor hók tuwóiya no. Onorá view baróiya, foto besi, video besi óre thiañ hoóiya. Aññí yián buziyum. Kiyá original video loiyóre tuáñra mone hoó de endilla gorí banogói yián hoór. Hotá buzí faijjó né? Honikiyóre baza no dedde, añárar video loi, añárar foto loi, honikiyé video gorí no banaiyó, en no hoór. Tuáñra gollot de, duniyair muúntu gollot de. Fake news ókkol, fake video ókkol banódde yíanor mazé añárar Arkan Rohingya Salvation Armyr commander ókkol óite dóri, murubbi ókkol óite dóri, beggún ki óiye, naras óiye de yían zana giyé. Aññí acá gorí muúntu honó bái ende endilla AI loiyóre video ókkol no banaiyum. Añárar commander ókkol, añárar murubbi ókkol naras óile onorár videottú honókkán faida hásil gorí no faribá. Onoráttu zodi faida hásil goitté mone hoilé original video bano. Ziín niki gollot maincé saiyóre muk bíaibó. Kúcilla banódde ri, ar view baráibolla banódde ri, viral óibolla banódde ri. Onorá de honódin de honó muúntu aiyóre, muúntu aiyóre koumolla ekkán abas no do. Kiyólla? Onorá di no faribá de. Onorár cú ziyán asé, yián koume dekíle asól ziyán niki asé, yián hoi faribó de tálla. Tóile iín boóut age óite zani diyé éçe bútore, hóbor yían asé dé éçe bútore. Ehón etodin baade zehón Arkan Rohingya Salvation Armyr torfóttu zehón hoói aiccé, yíanor mazé añárattún abas tulá foredde. Ki añára zodi monzokká abas tulí roósse, añárar murubbi ókkol zodi kúci óile, video iín saiyóre, añárar murubbi ókkole iín saiyóre ze cánti óile, yíanolla murubbi ókkolor dil cántilla bóli, murubbi ókkol naras noóibolla bóli, honíkiyóre dile duk fagón goríyore nóhoi. Ehón hoiyí de, onorá dile duk faibó, hoiyí de inot. Kiyá onorá bou fuain falódde video iín loiyóre. Sóiyoré hoitó sailé. Bou fuain falódde video iín loiyóre. Onorá direct open video loiyóre koumolla abas diyó de nái. Ar zonor maigga dabai loiyóre, boiddali goríyore, hono boitta fes falódde. Aññí acá gorí báiyain, zodi dile duk faileyó, onorá dilot duk no aníyore, e hotágin cestá gorí buzíyore, aindar mazé yíanoré stop goríba. Zodi stop no goró de zodi óile, onorá tóiyore buzí faijjón de, asól ziyán asé, hákikot yíanoré buzí faijjón. Toi báiyain, boóut din baade, boóut bosór baade, 60, 70 bosór baade, azadir muk deikkí fán fán, deikkí fán fán, endilla sóponot foijjí. Arkanor azadi. Arkanor mazé endilla mujahed, Arkanor endilla mujahed. Aññí oinno decót uddá hom deikkí training loiyóre. Onoráre original video yíanor mazé training dedde yían, iín onorá deikkó to. Honíkiye gollot dóri no faribó. Honíkiye gollot dóri no faribó, gollot saiyó no faribó. Ruáingar fuainde ziín niki training faiyé, iín boóut kothin óibo, óde Arkanor mazé Mog, Buddhist, Borma, ar Ruáingar Mog, Ruáinga suddaháit, Ruáinga sontaras, namor asé de hodina, iíne zibonor mazé sóge dóno de. Ar zibonor sóge zok de dekíbo, índilla maçor mazé tíyai dóno fare. Aññí endilla gorí challenge diyóre hoi faijjum. Ziín niki Arkan Rohingya Salvation Armyr commander ókkol tíyaiyé trainingor maçot, endilla goríyore. Eçé Ruáingar ziín niki nam diyóre dhaháit, sontaras, kún goróiya asé, ítara endilla gorí maçot uddá tíyai no faribó. Zok de training loibó. Kiyá? Loi faittó, ítara e manúic no ni? Loi faittó. Ítarattú foroz ze foroz kiyal. Nizoré nize dhoóñr bonibar kiyal. Nize dhoóñr boni ar zonoré cóñço banaibar kiyal. Nize foicála boni ar zonoré foicá, gorib banaibar endilla kiyal. Etolla no fare. Ta endilla kiyal ze maincóttu tákibo, e manúic ín nitti tole tákibo. Murubbi ókkole hoiyé de fúinni, tuñí zodi forolla gañt goródde zodi óile, tuáñr gañtor mazé tuñí foribá. Yían misá no. Añárar decór hodin murubbi ókkole, bura maincé, hodin hodin hotá hoiyé de ín, ekkán, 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 ekkán faa za. Zodi faa no zaito, ín añára sóge no dekítam. Nize forolla gañra goille nize fore de yían áte áte faiyí, sóge dekkí, hane fúinni. Ofot fot óibo, ogáth gáth óibo, gór gór moloi óibo, honíkor hotá honíke no fúnibo. Rarir fuainde dec salaibó. Añca feçanir fuainde dhoóñr dhoóñr hotá hoibó farar mazé. Endilla hodin murubbi ókkole hotá hoiyé de, ekkán uddá mes no za. Ofot fot ói giyói, ogáth gáth ói giyói, gór gór moloi ói giyói. Honíkiye honíkor hotá no fúne. Ene, honókkan gór bañdite mone hoilé, úde, kussá gorí zoloi loilór. Ene bokkór, bokkór, bokkór maron. Eçé honíkor góror mazé kina no forer, zoloi. Arkanor mazé gór bañdite yó, ehón dec bidecót aiccé de eçé gór bañdite yó, zodi kussát mazé zoloi loilór, mane boçor, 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 boçor marat táon. Kiyá fottí gór zoloi ói giyé de? Mesal endilla. Hákikotor mazé hók ar de nahókore forok gorí fare de endilla alem ulama cótkara 30 zon táibo de. Cótkara 30 zon. Tóile házaror mazé 300. Házaror mazé 300, 700, beggún mottor sóiya giyói. Hotá buzí faijjó né báiyain? Étolla hoóide háram hálal, hók halali, imandari, endilla alem, ziín niki 30% asé, iíne ódode sóiyi, nizor koumolla, nizor fridomolla ódode ham gorér. Ar 70% ziín asé, iíne azinna mogoribottu ói fórai no faribó, duar thelibó, thulki maribó, boloke boloke zaiyóre, maincór kemot zaiyóre, maincór górot zaiyóre, iín. Ar 70% asé de iín. Óre, madarasar mazé mottor mazé sóri gorér, hór hoijja mikká, maiyafua uggúa eçé zodi hona foredde zodi óile, íbare gono gono sebok loibó, sebok cíkai dibó, endilla goríbo de. Iínoré hoóde gór gór zoloi. Ofot fot ói giyói, ogat gat ói giyói. Añára decór guraburi ókkole hoiyé de, ek zorabor misá hotá no. Añí acá gorí de, añár báiyain de video yián fúniyoré, hók ar de nahókore bec kom goríba. Ar sóiyi, añár bútore sóiyi asé né, yíanoré bec kom goríba. Tóiyoré nizoré nize bec kom goríyoré sóiyi mazé aibólla, háram hálal siné de rastá íbat aibólla, ar nizor koumolla sóiyi ham goríbolla aibólla, yíanoré bec kom goríba. Añárattú zodi iín zodi no óito, añí hotá hoóidde iín zodi no óito, óto no buzí na video lamar, ar sóiyi video lamar, mane sai. Arkanor bútore endilla ekkán maçottí ai, endilla gorí ehór hotá. Holom loiyóre leikké fán gorí hotá. Sai, tuáñra Islami Mahaz asé buli hoór, Nobi Son guruf asé buli hoór, Gorusur guruf asé buli hoór. Sai, honó gurufottún, honó uggúa zimmadare, honó uggúa amire, honó uggúa komandare, sai, tuáñrar maye endilla hók halali biyaiye né? 70% zoloi ziín hoiyí, ín beggún tuáñrar bútore. Añí acá gorí de yián last sottún yián buzái diyé, abar buzái no di buli hoiyóre manúic confuse ot fori zaibo. Añí acá gorí de 70% iín. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar video re saiyé de yíanolla beca beci cukuriya. Ar montú no ene video ko saite mone hoile añárar channel ore subscribe, like, share kol goríyore rakíba.